Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. पोलाचेर R F Q जो आसा पळय न्ही फ्लोट करपाचो ठरला. कन्सल्टंटान आपलो आर एफ क्यू रेडी केला, ओके, आनी अकॉर्डिंग टू that 15 दिसां भितर तांकां डेट दिल्या की आर एफ क्यू फ्लोट करपाक. आनी एक प्रोजेक्ट आसलो सोलराचो. सोलाराच्या प्रोजेक्टाचेर तांकां परत स्टडी करून आपयल्या आमी. जावना तो problem. Goa Bhavan, Delhi, Mumbai. आनी गोवा ड्रॉप केलो. ड्रॉप. एका project. Okay. Before 31st of January. 31st of January. Complete all this procedure and all. Procedures. Yeah, all the procedure, including the NOC from concerned department. PPP म्हणतो गव्हर्मेंटाक स्पेंड करपाची गरज ना ना. पर्सन. ना. Whereas ते प्रोजेक्ट जातकच गव्हर्मेंटाक पयशे येतले. पयशे येवपाक लागतले. कितले येवंक शकता रफली, कितें रफली एस्टिमेट? सांगू शकना because that projection. Estimated. Estimated. Estimated, particularly this passenger ropeway, it's, we can't say, but definitely the project is, I mean, designed so well, so definitely will earn maximum revenue, which will add to the our government. Rope वे म्हणटाले पळय, ते वेरें टू पेंजीम म्हणटाले. Reis Magos to Panjim. So as far as barges and all, तेका कितें तितले हायटीक? म्हणलं आम्ही minimum 35 meters height from the sea water. सो आनी कांय इशू ना. सी प्लेनाचो विशय मदीं येयल्लो पळय. हय. रोपवे घातली की सी प्लेन येवचें ना न्हू? Sea plane is a different issue, this is different project. ना, पूण obstruction जातलें. But we shift that location. Sea plane location will be shifted where exactly, like? C प्लेनाचो project अजून इन पायपलायन. ओल्ड गोवा बा? Most probably in, from Old Goa side.